Awak cinta kecek ka Nabi Muhammad. Betapa banyak urang nan kanai tangkok main chip. Awak main chip je baru. Bukan masalah tu, Pak. Aden main jo pitih den, oke, Pak. Aden mabuak jo pitih den. Kan bukan pitih saudara, oke. Kalau Allah timpakan musibah di Padang Panjang ko, Pak, urang nan mangecek tu sanang kanai. Hah? Urang nan mangecek tu sakanai? Ndak, suruhnyo kanai. Astagfirullahaladzim. Kalau di zaman Nabi dulu, iko ayat, awak langgar lansuang turun azab. Awak ndak. Lah barakali awak malakukan maksiat, cubo tanyo. Ndak ado awak ndak badoso doh, Pak. Tamasuak ambo. Ndak ado gadiang ndak ratak, ndak ado tupai ndak ka gawak. Kilaf, kilapaik, sasek jo gawak tu pakaian awak tu doh, Pak. Ah, cubolah kalau seandainyo buliah dijumaikkan unjuak tangan, ah, sia nan indak badoso? Bohong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukrillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa la nafada li hukmi wa la zawal. Allahumma fasalli wa sallim hadzan nabiyil karim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun wal muslimun, inni usikum wa iyaya bitaqallah, faqad fazal muttaqun. Tsumma qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Surat ke-21 Al-Anbiya ayat 107. Maha benar Allah dengan segala keagungan dan firman-Nya. Bapak-bapak, angku-angku, saudara-saudara kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Tiada kata yang pantas kita lapaskan dari kedua belah bibir kita selaku umat Nabi Muhammad, hamba Allah yang dhaif dan lemah di permukaan bumi ini. Tak lain tak bukan kita banyak bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, sampai siang hari ini, detik hari ini, kita masih dilimpahkan rahmat karunia-Nya. Dialah yang menyempitkan dan melapangkan rezeki kita. Yang penting kita berikhtiar di dalam kehidupan dunia. Soal banyak sedikit, Allah lah sutradaranya di dalam dunia ini. Jadi, indak paralu awak maupek, mancaci, mancela. Kenapa? Allah sutradara di balik semua itu. Bismillah, karena izin Allah. Makanya Allah katakan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kalau lai pandai bersyukur, Aku tambah, kata Allah. Tapi kalau ndak pandai bersyukur, ingat, "Inna adzabi lasyadid," azab-Ku sangat pedih. Semoga kita yang hadir di rumah Allah, Asy-Syifa, Rumah Sakit Umum Daerah Gantiang ini, adalah hamba-hamba-Nya yang pandai bersyukur kepada Allah, sampik maupun lapang, saketek maupun banyak, dari dunia sampai ke akhirat hendaknya. Amin. Allahumma amin. Salawat beriring salam marilah kita doakan kepada Allah, semoga selalu tercurah kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mari kita jadikan beliau sebagai uswah dan qudwah. sebagai suri tauladan dalam kehidupan kita. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah, hari ini adalah Jumat pertama di bulan September, tepatnya 6 September 2024 Masehi, bertepatan dengan 2 Rabiul Awal 1446 Hijriah. Khatib tidak lupa berwasiat takwa, terutamo kapado diri sorang dulu. Ibda' bin nafsik. Nak lain nak bukan, wasiat takwanya adalah, dek karano iduik nan dipakai, mati ka ditompang, bapak angku saudara, kito ka barangkek sadonyo. Kito tiket lah punyo masing-masing. Mau ka ma awak, ka Batam, ya, mau online, offline, terserah. Yang penting jam 1 Anda harus check in, ndak boleh keluar lagi. Nanti pesawat berangkat, kan begitu, Pak. Awak ko ka barangkek sadonyo, cuma badulu bakudian. Mati bukan hal yang kito takuikkan. Cuma pertanyaan nan gadang ka dalam diri awak, alah siap awak untuak mati? The big question mark-nyo, tando tanyo gadangnyo, apakah Anda sudah siap? Are you ready for die? Apakah Anda siap untuk mati? Nah, tu tanyo ka diri awak, tapuak dado, tanyo salero. Kalau alun lai, takuik awak rasonyo, berarti di dalam masih buya. Apo banyaklah amal ibadah. Jo Allah bagus, jo manusia bagus, jo alam pun bagus. Jadi, akhlak tu indak hanya kepada Allah, Rasulullah, jo kepada alam. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah, judul khotbah kita yang pendek hari ini adalah mengambil esensi dari Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab kini hari lahir Nabi Muhammad. Kalender Hijriah itu, Pak, ada yang mengatakan sekarang 3 Rabiul Awal, ado nan 2 Rabiul Awal. Tikainyo saharinyo, Pak. Kalau inyo mangatokan 3 Rabiul Awal, berarti hari Minggu tanggal 15 September Maulid Nabi. Kalau 2 Rabiul Awal, hari Senin, pas hari Senin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. Tidak masalah. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah, apakah itu ka awak paambiak hanyo sekedar peringatan Nabi Muhammad didatangkan buya-buya gadang, kato awak nan bagaram, memangnyo gulai? Hah? Nah, kemudian didangaan kajinyo, oh iyo, badariak. Tetapi sudah tu awak pulang se lai, sudah acara makan, juadah talatak ka tangah, ya nak, nasi mintak dimakan, aia tacucua mintak diminum. Kok aia baransua jadi darah, nasi baransua jadi dagiang. Tu sajo. Tu pulang lai. Di mana esensinyo untuak awak? A ilmu nan ka awak paambiak, a hikmahnyo nan dapek dek awak peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terlepas itu, Pak, kato urang bid'ah, dak bid'ah. Banyak di situ, Bapak, terkandung politiknyo ado, ketauladannyo ado, untuak pejabatnyo ado, teknokratnyo ado, syar'inyo ado, tradisinyo ado. Di situ, Bapak Angku Saudara. Walaupun versi mengatakan kapan awal dimeriahkannya Maulid Nabi, perayaan Maulid Nabi itu, Bapak, tapi yang paling masyhur mengatakan adalah dimulai dari Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Karena waktu itu nyo agak patah hati, broken home. Ya, bukan broken home, tu patah, rumah tangganya patah, broken heart. Karena menghadapi orang Nasrani, Pak. Tapi karena apa? Karena adonyo ingin menguatkan dalam dirinya, "La tahzan, la takhaf, innallaha ma'ana." Jan takuik, jan risau, Allah bersama kita. Mangkonyo nyo kobarkan semangatnyo, optimismenyo. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Kito masih ingat, Bapak, Angku, Saudara, pidato presiden pertama awak. Ambo mungkin 10 tahun atau 11 tahun sudah tu baru lahia, Pak. Tahun 1963, Soekarno nyo berpidato di dalam peringatan Maulid Nabi. Mungkin awak ado lo yang alun lahia lai. Mungkin umua awak SD baru lah lahia. Kalau ambo alun lai, Pak. 10, 11, 12 mungkin lahia sudah tu. 1963. Soekarno mengatakan, "Jangan bapak-bapak, saudara-saudara, ibu-ibu hadir di masjid ko, Hanyo sekedar mendengarkan khutbah saja, mendangar ceramah saja, tausiah saja. Apo nan ka dipaambiak, kecek Soekarno? Kalau Nabi Muhammad itu inyo meninggalkan dua pusaka, Al-Quran dan Sunnah, ikuti itu. Nah, itu kecek Soekarno. Soekarno tu kan singa podium, Pak. Tanpa teks nyo bisa 1 jam berbicara. Lain jo presiden yang sudah-sudah. Ditolongnyo di asistennyo. Monggo, monggo. Ha, model itu, Pak. Banyak urang kini model itu, Pak. Monggo, monggo, salah-salahnyo monggo, monggo jo tu. Ha, model itu, Pak. Soekarno, Pak. Mangkonyo jan pernah Anda tanyakan, katanya, apa yang telah diberikan negara kepada Anda. Wah, baru 17 Agustus, Pak. 17 Ramadan, 17 rakaat sehari semalam. Sumbayang limo wakatu. Jangan pernah Anda tanyakan apa yang diberikan negara kepada Anda. Tapi tanyakanlah apa yang bisa Anda kerahkan tenaga usaha untuk negara. Itu hebatnyo Soekarno, Pak. Awak kadang-kadang kan anak-anak kini jo ndak baraja sejarah, histori, Pak, mangko ndak tentu dinyo ujuang pangka. Awak sekolah lu baraja sejarah, Pak. Anak kini ndak ado nyo baraja sejarah, Pak. Ndak jaleh nyo, ndak bakaruncang nyo. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Maka apa yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anda laksanakan, Anda sudah menjadi umat yang bagus. Memang dicintainya. A nan karajo nan disuruah tu nan dikarajokan. A nan ditagah dilarang itu antikan. Jan tabaliak pasang. Nan disuruah ndak awak karajokan, nan dilarang malah kito lakukan. Tu berang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau cintanyo, jan Bapak tanyakan lai. Ndak perlu dipertanyakan cintanya kepada kita. Nah, umat Nabi Muhammad ko paling terakhir di saf nanti, Pak. Bara jo tu, Allah sayang ka Muhammad, nyo sayang lo ka awak. Sahinggo dirasakannyo sakik mati, Bapak, angku, saudara. Kalau mode ko sakik mati, ya Allah, jan timpokan ka umaik den. Ka den dulu, ya Allah. Tapi awak ndak pernah ngeh doh. Ditagahnyo main chip, awak main chip jo doh. Awak cinta kecek ka Nabi Muhammad. Betapa banyak urang lah kanai tangkok main chip. Awak main chip je baru. Bukan masalah tu, Pak. Ado main jo pitih den, oke, Pak. Ado mabuak jo pitih den. Kan bukan pitih saudara, oke. Kalau Allah timpakan musibah di Padang Panjang ko, Pak, urang nan mangecek tu sanang kanai. Hah? Urang nan mangecek tu kanai? Ndak, suruahnyo kanai. Astagfirullahaladzim. Mangkonyo, Pak, mangkonyo tapuak dado tanyo salero awak. Ka mode ko den taruih ko. Mangkonyo, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ndak akan merubah doh nasib satu kaum kalau ndak awak nan ka merubah. Anak lah banyak, bini lah. Kalau banyak contoh, mangkonyo ambiak contoh ka nan sudah, tuah ka nan manang. Jo pulisi-pulisi dah dibaka dek bini dek poluan. Gara-gara main chip. Gaji 13 abih untuak main chip, main judi online. Ha, awak ndak jo mancontoh ka itu doh. Lah, muah pacah rumah tanggo awak dek gara-gara itu. Ha, kana lah lai, kama iko awak, kama apak, kaji kareh bana. Sadangkan lai kareh, kaji awak ilmu basi jo pakai. Basi pakak, basi marah, basi anok, basi andie. Ha, bilo ka jadinyo tu? Sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Maka esensinya, Bapak, begitu banyaknya orang mengadakan Maulid Nabi cuma zong sajo, Pak. Ndak dapek yang a nan dibawo hikmahnyo. Makanya, peringatan Maulid Nabi Muhammad itu, sallallahu alaihi wasallam, kita bisa mengambil esensi kelahirannya, Pak. Dah jelas itu. Nabi Muhammad itu lahir rahmatan lil alamin, rahmat bagi sekalian alam. Nah, tu pituahnyo tu, Pak. Bumi sanang, padi manjadi, dek gara-gara turun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awak ditangguhkan dulu nanti umaik Nabi yang sabalunnyo yang ka dipacapek. Kalau di zaman Nabi dulu, iko ayat, awak langgar, lansuang turun azab. Awak ndak, lah barakali awak malakukan maksiat, cubo tanya. Ndak ado urang ndak badoso doh, Pak. Tamasuak ambo. Ndak ado gadiang ndak ratak, ndak ado tupai ndak gagah. Kilaf, kilapaik, sasek jo gawak tu pakaian awak tu, Pak. Ah, cubolah kalau seandainyo buliah dijumaikkan unjuak tangan, ah, sia nan indak badoso? Bohong. Mangkonyo, Bapak, Angku, Saudara, sidang jamaah Jumat rahimakumullah, awak umaik istimewa. Begitu sayang Nabi Muhammad, mati pun sakik, katonyo, "Timpoang ka den dulu, ya Allah. Bia umaik den kudian." Ka matinyo, ndak anak bininyo takana dinyo doh. "Zaujati, zaujati, ya bani, anakku," ndak doh. "Ya istriku," ndak. "Ummati, ummati, ummati." Umaik den. Umaiknyo nan takananyo awak ko, awak ko, nan hadir siko, nan lua tu. Bara jo sayang, tapi awak ndak, istilahnyo, raso pareso, raso baok naiak, pareso baok turun. Lai ado dek awak. Nah, ini sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Tu Nabi Muhammad sayangnyo ka. Kalau kita berbicara satu, Bapak, Nabi Muhammad yang harus awak teladani itu adalah nyo pemaaf. Kalau itu, Pak, manangih ambo, Pak. Mungkin awak bisa manangih, Pak. Kalau pemaaf Nabi Muhammad tu ndak akan tertandingi dek awak, Pak. Ah, inyo kan Nabi, Buya. Awak kan banyak ngeles mode itu. Inyo kan lah maksum tu, Ustaz. Lah dijamin masuak sarugo mah. Tu a gunonyo awak bersahadat limo kali sahari samalam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndak panuah kateh, panuah ka bawah, Pak. Nah, kalau pemaaf Nabi Muhammad, jan awak tanyo lai, Pak. Ndak makanan tanyo doh. Al-Wahsy, Pak, di mato kapalonyo, di adapannyo, pamannyo dicabiak-cabiak. Dibaenyo di padang. Di mato kapalonyo. Dalam perang Badar tu, Pak. Bayangkan tu, Pak. Di mato kapalo mamak kanduang awak dibae dek urang, Pak. Manga dah kamu, apolagi urang Minang ko, Pak. Katik bagala katik, bagala malin duano, tibo labuah sampik, ah, ko dek ang piutang lamo. Dandam. Doso. Apa? Nabi Muhammad dandamnyo? Ndak dandamnyo, Pak. Ketika Al-Wahsy mengucapkan syahadat, malah beliau tetap, ya, Bapak, tetap, nyo ndak dendam doh, Pak. Cuma dia ndak mau melihat si Wahsy. Kenapa? Terbayang ingatannya, ya. Memorinya teringat kembali, recovery-nya panjang ke belakang, Pak. Karena apa? Tabayang di mato kapalo awak, paman awak dibantai mode itu, Pak. Tapi nyo ndak dandam doh, awak ndak. Bilal bin Rabah dan segala macamnya begitu sayang ka Nabi Muhammad. Sahinggo lah diimpok jo batunyo, Pak. Ndak amuahnyo. Ndak amuahnyo barubah agamo doh. Ndak awak ndak, kadang-kadang sabungkuih Supermi, Indomie, urang Minang lah banyak murtad kini, Pak. Hati-hati, Pak. Lah banyak murtad kini, Pak. Ah, mangkonyo, Bapak, Angku, Saudara, biar zaman berubah, akidah jangan goyah. Tu intinyo, Pak. Walaupun jo oto gagah Fortuner ciek, pangah dek awak tu, Pak. Sagitu hargo iman awak ni. Pemaaf. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, Bapak Saudara, nyo ndak perlu inyo tu, kalau nyo berjalan, nyo sebagai pejabat, pemimpin itu, Pak. Di bawah Allah Nabi Muhammad tu, Pak. Nyo ndak pernah, walaupun nyo didahului dek pengawalnyo, Bapak, Angku, Saudara, ndak apa, dululah. Dululah. Saya ndak harus di depan. Seorang pemimpin tu ndak harus di depan. Mangkonyo tu solat ko maajarkan kepada pemimpin. Oh, Jokowi talambek tibo, tagak ang lakang lu. Ndak harus ke depan, Bapak, Angku, Saudara. Aku ndak mamanga harus ado yang begini. Ndak, Nabi Muhammad ndak begitu doh, Pak. Malah katanya, "Kamu silakan dahulu, saya ndak apa di belakang." Seorang bodyguard tu kan model itu, Pak. Ah, harus begini-begini. Nyo ndak, cukup saya di belakang, dan di belakang saya cukup Allah yang menjaga saya. Itu hebatnya, Pak. Pemimpin kini ndak, pasang sniper. Nanti tu si Trump, Pak. Kanai iyo kaniang tembak urang. Hah? Kacau kan? Kalau lah Allah kito sandarkan, Pak, basangkuik ka nan tinggi, basanda ka nan gadang. Insya Allah, Pak, aman, Pak. Mangkonyo banyak pejabat kini tu, Pak, harus baraja tauhidnyo, ilmu tauhidnyo dulu, Pak. Mangkonyo lupo dirinyo, Pak. Banyak model tu, Pak. Mangkonyo kalau ka jadi pamimpin, a nan awak kecekan tu sasuailah jo nan awak kecekan. Visi misi awak tu sasuailah jo nan visi misi awak tu. A nan ka dicapai, a nan ka dijangkau. Ternyata setelah duduak, memang kebanyakan model tu, Pak. Kalau lah duduak, lupo. Ya, Pak, banyak nan lupo dah. Oh, santai lah kan, Indonesia pilkada serentak, Pak. Wali kota, bupati, gubernur. Ya, Pak, ya. Ah, banyak paslon-paslon kini, Pak. Ah, mangkonyo, Pak, hati-hati, Pak, serangan fajar, Pak. Ya, amplop masuak ka 500, Pak. Ah, sagitu kiranyo, Pak. Sagitu kiranyo, Pak. La haula wala quwata illa billah. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah, terakhir yang harus dicontoh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, Bapak Ibu Saudara, beliau itu memang orangnya santun, pemurah, Bapak Ibu Saudara. Baa kok santun pemurahnyo, Pak? Pulang bajumaik beliau, Bapak, ndak kan talawan dek awak doh, Pak. Tapi awak barusaho mancubo begitu hebatnyo beliau. Ya, Pak, ya. Mangkonyo dijamin masuak sarugonyo. Awak ko alun tantu lai, Pak. Antah ka narako, antah ka sarugo. Wallahu a'lam bishawab. Tapi bagaimana kita berusaha kepada yang baik. Pulang bajumaik, Pak, di Pasa Madinah tu, Pak, ka kalua beliau, Pak. Ya, Pak. Nyo taruih maagiah urang buto tu, Pak. Nyo ndak pandendam doh, Pak. Maagiah urang buto tu, Pak. Nyo suruahan, nyo bali makanan, nyo guluang langan bajunyo tu, Pak. Nyo suruahan urang. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammad kanai cacek tu, Pak. Sambia disuruahan urang buto tu, Pak, kanai caceknyo. Lai tahu kenal si Ahmad nak, paja tu penyihir tu. Paja tu panduto, panduto baralo. Ndak ado batua ajarannyo tu. Padohal nan dikeceknyo tu urang tukang sadang manyuruaknyo tu, Nabi Muhammad. Kalau awak, Bapak, cari ka kayu alok mungkin tu, Pak. Astagfirullahaladzim. Nabi Muhammad ndak, Pak. Tempeleang kapalo urang, nyo ndak lah. Nabi Muhammad kenapa? Begitu tingginya tingkat kesabarannya. Beliau tetap jo manyuruaknyo, Pak. Sampai beberapa kali, baitu jo baru, Pak. Kanai cacek jo baru, padahal lah berbuat baik, Pak. Akhir beliau meninggal, Pak. Ketika meninggal, ah, itulah minantunyo, Pak. Ali bin Abi Thalib, sahabat iyo, minantu iyo. Ditanyo ka istrinyo, anak Nabi Muhammad, "Hei, zaujati, Nabi Muhammad tu elok, ayah tu elok. Ambo ko baa ko, alah elok ko, alah saroman jo ayah ko." "Oh, engkau gagah. Ya, amal engkau banyak. Engkau orang alim, cuma kurang cieknyo suami ko." Ah, tu, ayah tu sabalun maningga nyo acok maagiah manyuruahan urang tu di pintu ka kalua pasa Madinah. Ah, tu, makanan. Alah kau cubo tu. Astagfirullah, alah lai. Ah, dicubo lo dek Ali berbuat seperti ayahnyo. Bayangkan tu, Pak. Tapi raso tangan, aura tangan ko memang berbeda, Pak. Begitu lembutnya, lansuang disimbek tangan si Ali bin Abi Thalib. Iko bukan tangan urang nan acok manyuruak dek. Manyo urang nan biaso manyuruak ente? Hei, urang nan manyuruak engkau itu, saudaraku, nyo lah maningga. Sia tu? Sia tu? Ingin tahu? Baru dikira tahu. Urang yang manyuruak engkau tiok ari kalua di pasa ko adalah Muhammad bin Abdullah. Lansuang manggaruang-garuang, baguliang-guliang ni, Pak. Bayangkan tu, Pak. Itu hebatnya Nabi Muhammad, Pak. Kalau ado awak, ndak, Pak. Mangkonyo barusaholah, Pak. Kalau awak jadi pimpin, tiru Nabi Muhammad. Kalau awak jadi seorang ayah, tiru Nabi Muhammad. Baa surang ayah tu, anak awak kalua ndak bajilbab, biaso sudah. Nabi Muhammad, kalau perempuan sudah datang bulannya, menstruasinya, M-nya, kalau ndak tutup aurat, awas. Kalau anakku yang mencuri, kupotong tangannya. Nyo tibo di paruik ndak kampian, Pak. Tibo di mato ndak dipiciangkan. Ndak, awak ndak, anak awak pabiaan so kalua mode. Mangkonyo banyak kini mode tu, Pak. Ingat, Pak, nan balam ka lupo jo jarek, jarek ndak akan pernah lupo jo balam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani bima ayati wa zikril hakim, tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah wa syukurillah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا نفاذ لحكم ولا زوال. اللهم صل وسلم هذا النبي الكريم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون والمسلمون، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Singkat sajo, Bapak, Angku, Saudara sidang jamaah rahimakumullah, mari kito jadikan Nabi Muhammad tu suri tauladan. Siapapun, apapun aktivitas kegiatan awak, ingek sunnah beliau, jan ingkar sunnah. Al-Quran ko dibaco, Pak, Angku, Saudara. Ya. Supayo awak tahu a yang beliau tagah, a nan beliau larang. Jadi ayah seperti Muhammad. Jadi pemimpin seperti Muhammad. Ya, Pak, ya. Kini ko, Pak, negara awak ko, demokrasi awak ko sadang ternoda kini ko, Pak. Mangkonyo awak di Indonesia ko baa lai, bangsaku, negaraku yang kucintai, umur 79 tahun kemerdekaan awak. Apakah awak lah merdeka? Ya, belenggu dari kolonial, iyo merdeka. Tapi secara lahir batinnya belum merdeka, Bapak, Angku, Saudara. Oleh karena itu, Pak, hati-hati, Pak. Ya, hati-hati, Pak. Jadi, Bapak, Angku, Saudara, bagaimanapun awak cinta ke negara awak, walaupun di sisi yang lain, ya. Mangkonyo kalau awak ka etong-etong nah, sedih awak mah, Pak. Bab itu, Pak. Mangkonyo ambo pernah berdebat jo kawan, jan bangga awak lo, awak kayo punyo Fortuner limo di Indonesia ko, jan bangga. Baitu, dalam kanduang so awak lah butang ka negara masing-masing. Ha, itu parahnyo, Pak. Jangan tu, Pak. Oleh karena itu, Pak, bagaimanapun Bapak, Angku, Saudara, kenapa rusaknya di pejabat-pejabat itu, Pak? Yang rakus, lobo, tamak. Kok maaf, Pak? Dalam masalah qulil haqqa walau kana murran, katokan walaupun tu pahit, Pak. Baruak, Pak. Lah gigi tinggi, Pak. Baruak, Pak. Banyak parangainyo mawe sorang-sorang, Pak. Baruak, Pak, lah diagiah tangannyo, Pak. Nan kiri mah nyemba aja, bro. Nan kida baisi, bro. Nan suok nyemba, bro. Muncuang baisi, kaki maambiak. Soman je tu, Bapak, Angku, Saudara. Astagfirullahalazim. Semoga negara kita ke depan, ya, Bapak, Angku, Saudara, November nanti kita akan coba pilkada, Bapak, Angku, Saudara. Tentukanlah pilihan Anda. Bukan masalah siapa kalah menang, Pak, tapi apakah Anda sudah berada di barisan saf yang terbaik, yang sesuai dengan sunnah, ya, syar'i, Bapak, Angku, Saudara. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، خصوصا في فلسطين، يا الله يا غفور رحيم. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أختم آجالنا، أعمالنا، أمورنا وعباداتنا يا الله بحسن الخاتمة، بقول كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.